Nā, i te rangi nei i kōrero ahau ki tētahi tokorua, tētahi nō Ngāpuhi, tētahi nō Ngāti Porou, rāua tahi kai te ū i roto i wēnei tū mahi, i roto i te ao tuitui pueru, arā te mahi hei kaiwhakakite kākahu. Me te pātai, he aha nā tino wero i tūtakihia e rāua i roto i tēnei tū mahi hei kaiwhakakite kākahu? Ko te mahi tuatahi te whakapai ngā makawe me te kanohi. No, I've done it for the past 4 years. Yeah, it's always fun getting dressed up and dolled up, you know? Yeah. E ai ki tēnei uri o Ngāpuhi, kāri e matatau ki te kōrero Māori, pēnā i tōna māmā. He Pākehā hoki e mahi ana ki tētahi puna reo. Nō reira, mō tēnei wā, ka ū ia ki wāna mahi whakakite kākahu. Yeah, for the past 5 years, I travelled like around Asia. So I've been to Singapore, Bangkok, Beijing, Shanghai, India. Kāre he taumata pakeke o wēnei tū mahi, he 14 noa iho te pakeke o Shani Ripohou i tōna timatanga i wēnei mahi. When I started, I entered a competition in the Girlfriend magazine, and the prize was a contract with Red 11. Ka pāngia hoki te mahi poke ki tēnei kōtiro ātaahua. At school I was teased a lot because I was like a beanstalk. I was never like the popular girl. Heoi i tēnei rā kai te whakaatu kākahu e tēnei tātā pīni mō te pukapuka mārena o Aotearoa. He paku parakatihi i mua i te whakaaturanga nui ki runga i te papa taunga. Heoi arā ngā wero mā te kaiwhakakite kākahu Māori i roto i tēnei tūao, me te whakataha i ngā momo āhuatanga Māori. It's hard to look at ourselves in the mirror and go, wow, I look amazing, because you've always grown up with yourself and you never think to yourself when you see yourself, on the runway or in a picture, you're never like, wow, I look incredible. You're always picking out the flaws. Engari i tēnei rā i whiti te tātā pīni nāna i pokea i runga i te papa taunga me ōna pūkena katoa. A me te ngākau nui a ngā kōtiro e rua ki ngā mahi whakakite kākahu. It's hard work, but everything is if you want to succeed at it, you know? Yeah. Ka rawe te tokorua rā. Nā, a EP, ko koe tērā e whaiwhai haere ana, kua tae atu ki wētahi o ngā whakaaturanga i tēnei wiki. Tēnā, kōrero mai he aha wētahi o ngā pueru e kaha whakamahia ana i tēnei tau? A koena pea te painga o te ao papori e Pere, ka taea koe te whaiwhai haere i ngā taera ahakoa kai hea koe. Nā, i tērā tau he maha nā pueru whero i kaha kitea i runga i te papa taunga. A heoi, i tēnei tau kua rerekē, ko te tae kākāriki, pēnei au nei, mēnā kikorangi, i kaha kitea i runga i te papa taunga. Tāpiri ki tēnā, he mahana kōwhaiwhai, pēnei i tō taera, nā, i kaha kitea hoki i runga i te papa taunga. Nā, atu i te kai tuitui puerua Nondi, ko ia tonu i mau tonu ki te pango mai te māhunga tae noa ki nā hū, nō reira ka noho harikoa pea te maha o nā kainoho o Aotearoa ki tērā tūāhua. Ka rawe ēnā whakamāramatanga. Nō reira e te iwi, ko Peata tērā ka whaiwhai haere i tēnei o ngā kaupapa. Nō reira, mau tonu mai te roanga o tēnei wiki, ka whakapāhotia e ia i ngā whakaritenga mō te wiki whakaatu kākahu o Aotearoa. Scotty. Ka rawe Pere, e mihi ana ki a kōrua ko Peata, tino pai rawa atu a kōrua mahi i tēnei rā.